Aitri Julaibari Mondolni luajimung bai 7 nong Kuwaiphang ADC Village, Booth nong 21, tini Tipra Motha yakarwi BJP bana romkha pas family 20 voter, oro bo phaiwi manjak phaikha BJP Jonojati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma, South District President Nilanjan Tripura tei South ni Mondol BJP ni adongrok bo manjakha. BJP phainai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Tini Atri Julaibari Mondolni urduge tini Kuwaiphango tini chwng chini karjaloyni bisingo tini kaisa program tongmani, o program ni bisingtwi khaiwi tini pas poribar ni 20 voter tini chini BJP o borok samil wngkha. Tipra Motha yakarwi tini chini logi o borok samung tangnai hwnwi chwng bai baksa tini borok phaikha. Agami dino teibo o Julaibari o hajar hajar borok tini onnanno dol, bibhinno dol yakarwi tini bo chini BJP dolo phainai. Sudo jora, jora simi se naising tongo 2023 o Julaibari o chini BJP ni prarthi chini o jaga poddo bubar kwplai wngnai. Sudo jora simi naising tongo. Chini o jaga je chini karjokorta rok jebe sotospusto bhabe je kam khai tongo, Julaibari agami dino BJP jitikha.